Nuup arsaaffianinngaanniit ullumikkut malinnaanitsinni minutsit 45 kingulliit aallartinnissaannut maannakkut piareerpugut. Uani unamminermi unammisut tassaapput taapaluttunik kiatillit Eqaluk 54. Tasiusaminngaanneersut. Tasiusaminngaanneersut tungujortunik kiatillit B-67 Nuumminngaanneersut. Noah, siorna Qeqertarsuarmi unammersuarneq ingerlanneqarmat, tassa siullermeerlutik IT-79 nunatsinni pissartanngorput. Taamanikkut ukioq kingulleq arsallammanngorpoq Kaali Lund Matthæussen. Nagdlunguaminngaanneersoq. Suu, nunarsuaq ima mikitigivoq Noah Ningaat ilaa. Aap. Suu, taava, taakkua qatanngutigiit aamma arsaatillaqqeqaat Norsaq Lund Matthæussenip nukaa. Norsaq Lund Matthæussen aajuna arsamik tigusissalluni piareerpoq kingumut Peter Knudsenimut, Peter Knudsen qeqqanut Niklas Thorleifsenimut, Niklas Thorleifsenip qeqqanooriakkani iluatsinngikkaa. Tassa unammersuarnerit ukioq mannaasiit pineranni takuarput qatanngutigiiaat, ilaqutariiaat, iligiinni assigiinngitsunik qanoq sunniutilittut inississinnaasarnerit taanna nunatsinni aamma nunatsinni timersornerup silarsuaani immikkuullarissutitta aamma taanna ilaginnguatsiarpaat. Tuluillu kalaallillu immikkuullarissutaat ilaa. Ilaqutariiaarpassuit. Suu. Taamatut timersoqatigiiffimminni pingaarutilittut inissisimasarmata. Danmarkimi tamanna soorunami takusaqarparput soorlu Laudrupikkut allallu. Suu. Eqqarsaatigalugit kisianni nunatsinnut qiviariarutsigu akulikik taamatut pisunik takusarnerput. Carsten Møller Andersen taarserlugu maannakkut. Aputsiaq Gabrielsen, nummer 8-mik kiatilik B-67-imi iserpoq. Aamma una isertoq isigisarput Arsallammaap ernerivaa Lars Erik Gabrielsen siornatigut Nagdlunguami unammisartuunikuup ernera. Aputsiaq Gabrielsen B-67-imik tungujortumik qalipaateqarluni unammeqataavoq. Ari siumukanneq Norsaq Lund Mathiussen. Norsaq arsaaffimmi kingumukanneq Arimut Arillu iluatsinngikkaa. Kisianni una eqqaasarput uterfigeqqilaarutsigu Noah Norsakkut Kaalilu qatanngutigiipput kisianni soorlu sivisunngitsumik imatut uanga iligiillutik unammeqatigiinneranni eqqaamasaqarpallaanngilanga ukiut kingulliit. Suu, tassa ukiorpassioq Norsaq ilinniartuunerma nalaani Københavnimi FC Nanumi arsaqataasarpoq taamani tassa ilinniartuunerma nalaani tusarsaallattaalerpoq. Taannagooq inuusuttoq Norsaq Lund Mathiussen isertitsingajaaq. Tassa Nuummut pinermi kingorna, ilinniakkaminik naammassinermi kingorna, B-67-imi isertitsingajuutut inissisimavoq. Taava Norsaq ilinniakkaminik naammassinninnermi kingorna ingerlaannaq Nuummi najugaqalernikuugami taamaattumik nukkanilu imatut arsaqatigiittarnikuunngillat kisianni nunarput sinnerlugu nunanut allanut nammiartornerminni. Nunanut allanut unammiartornerni peqataaqatigiittarput ataasiaratik. B-67 eqqissivillutik arsamik ingerlatsipput, Christian Knudsen arsaaffiup qeqqatigikanniatigut siumukanneq Aputsiaq Gabrielsen, Patrickimut, Patrick kingumut Christian Knudsenimut, Peter Knudsenimut arsaaffiup saamiatungikanniani. Peter siumut Knudsen. Aputsiaq periarfissarsiorpoq. Uani periarfissarsiornerani assersuisut Eqalummeersut assersuilluarput. Arsaq siulliullugu attoqqaarmassuk Eqaluk Tasiusarmiut tassa oqaloqatigiillatsiarakku arsartuisa ilaat uani unillatsiarnermi oqaatigivaat immaqa sungiusarluartarlutik, ullut tamarluinnangajaasa arpallutik, styrkerlutik, kisianni iligiittut ilai avataani ilisarisimasatsinnik naqqatitillu. Timersoqatigisarlugit. Tassa B-67-iminngaanniit allaanerulaartumik uunga piareersarsimanissaa naatsorsuutigivara unammersuarnermi. Sualungerpianinngaanniit Mika Davidsen qeqqanooruk Christian Knudsenimut. Arsaq maannakkut siulliuniarfigineqareersoq. Eqaluk 54 ilummut nalutsiussanngortinneqarpoq. Peter Knudsen. Niklas Thorleifsen. Ukioq kingulleq årets fighteritut tassa akersuullammattut toqqarneqartoq Kaassannguaq Zeeb uani unammersuarnermi iluamik suli takunngilarput, kisianni ippassaq arsaqataasoq isiginnaarparput IT-mut. Tassa anguniunnermi iligisami arsaataata naqqui isikkami qaavanik attorsimagami taamaalilluni unamminerni siullerni marlunnik peqataanngilaq, ippigisani qaangerluaqqaarlugu peqataalerniarluni. Mika Davidsen periarfissarsiorpoq. Kukkusoorpunga imminut naqqilaassanga tassa teknikeritut, årets teknikeritut Kaassannguaq toqqarneqarnikuuvoq siorna. Aamma Atullaq aamma arsalerillaqqeqigami Norsaq Lund Mathiussen. Siornatigutut isertitsigajutsigiunnaarnikuuvoq taanna. Imatut ajortumik isumaqartinngikkaluarlugu oqaatigisariaqarparput. Suu, soorlu siorna peqataanngilaq unammersuarnermi saneqqukkatsigu Noah oqarfigivaatit umimmanniarsimagami peqataasimanani. Suu. Immaqa kivimertunilluunniit assoqarnerusimassaaq umimmaat taama oqimaappalutsigit. Peter Knudsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Patrick Frederiksen arpatassinniarpaa, taannali suli pinngitsoq Paul Simpsonip arsaq avammut anisimmagu ilummut B-67 nalutsiussanngorpoq. Taaka Naalakkap qaqqaani isiginnaartut qulingiluarujussuit. Suu, ikanilu. Sinaatungikannianilu aamma allanik nikorfasoqarluni. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Amos Rosbachip tunniuteriakkit iluatsinngikkaa. Eqaluk 54 arsamik siumoorivoq. Kisianni muminnissaq sioqqullugu arsaannermisuut Eqaluk 54-ip tunioraannera sivisoorujussuarneq ajorpoq. Unammineq aallartimmalli B-67 arsamik tunioraattutut inissisimanerujussuuvoq. Unammineq aallartimmalli Christian Knudsen, Patrick Frederiksen. Tassa unamminerup immikkoortuani siullermi uani unamminermi aqutsisuusoq Allan Eriksen oqaloqatigiissutigivarput. Unikaallannermilu oqaloqatigillatsiarakku illit Noah. Kuultingmaa qassit taama aperivat, qanoq akiva? Pingasut. Tassa Allan. Aamma dommereqarniarneq eqqarsaatigalugu massakkut TV-mi isiginnaartut sinerissami isumikkaluarussiluunniit kajumissaarusunnarpusi dommeritut soqutigisaqarussi tunuarsimaarasi saaffiginnikkumaartusi. Tassa nunatsinni timersornermi sumiluunniit pisariaqarluinnartuupput dommerit. Tassa qujanartumik suli inuusulluinnartut dommeriunissamut soqutiginnillutik peqataalersarput, soorlu uani unamminermi linjedommeriusoq Nikolaj Mathiussen, arsaaffiup talerpiata tungaani uagut isigisatsinninngaanniit linjedommeriusoq 21-aannerni ukioqarpoq. Dommeriusartutoqaq Daniel Jakobsen ippassaq oqaloqatigillatsiarakku aamma taanna 21-aannerni ukioqarluni aallartissimanerarpoq. Tassa suli inuusulluinnartunik dommeriusartunut ilannguttoqartarpoq. Kisianni aamma arlaqarput unammisartuusinnarlutik dommeriusalersut, soorlu Allan Eriksen, Rasmus Johansen uani unamminermi linjedommeriusoq, Jens Ole Geisler aamma unammisartuujunnaarnermi kingorna Dommeriusartunut ilanngunnikuuvoq. Aamma imaalisoqarsinnaavoq, siornatigut dommeriusartoq massakkut aamma uani Kaassassummiunut arsaqataammat, tassa Jens Kleist Østergaard. Arsaannermi dommeriusarpoq, kisianni uani unammersuarnermi arsaqataavoq. Aap. Kaassassummut. Arsarneq una malinnaaffigisarput, tassa unammersuarnermi uani GM-ernermi nunatsinni pissartanngorniunnermi unamminerit 20-issaat, uani unammersuarnermi unamminerit 27 ingerlanneqassapput, KNR TV-kkullu raatiukkullu unamminerit 24 malinnaaffigalugit. Niklas Thorleifsen illuatungerpianut tunniuteriakkani sakkukinaarmagu Eqaluk 54-ip siulliuffigigaluarpaa. Aputsiaq Gabrielsenip tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Eqaluk 54-ip Inuuteq Petersenip tunniuteriakkani aamma iluatsinngimmagu Mika Davidsen aamma tunniuteriakkaminik iluatsitsivallaarani. Tassa malunnarpoq B-67-ip isersimaqqaartartui arlallit uani unamminermi isersimaqqaartinneqanngimmata B-67-ermiut tunioraannerata unamminermi siuliinut sanilliutissagutsigu ataqatigiinnginneruvoq. Taamaakkaluartoq tallimaraaqqallutik siuaqqapput, Eqaluk 54 maannamut suli isertitaqanngitsoq. Taakkunani isertitaq ataaseq Eqalummiut namminneq ajuuffimminnut isertittoorlugu B-67-ip isertitaanut taanna ilanngutsippaat. Arsarneq imatut sukkasoorujussuarmik oqaatigisinnaanngilarput, Noah. Suu aamma imatut inisseqqaannannguatsiarunaramik una unammineq tassa naammassiinnagassatut isikkoqartoq kikkut ajugaassangatinneqartut aammalu unammineq aallartimmalli, B-67 piffissap annersaa tunioraattutut inissisimasuummat imatut pisoqarfiuallaanngitsutut una unammineq oqaatigisariaqarparput. Amos Rosbach, ataatungerpianut Christian Knudsenimut. Tassa uani immaqa aamma ukiuni kingullerni malinnaasartut soorunami amerlasuut nalunavianngilaat B-67 oqaasertaa sunaanersoq. Soorlu E54 uani isigisarput, tassa Eqaluk 54. B-67 illit soorunami, Noah, nalussanngilat oqaasertaa klubbip. Boldklubben 1967-iminngaanneersoq. Ja. Uani saannguatsinni isigisinnaasarput 24-mik kiatilik Hans Brummerstedt aamma uani unammersuarnermi B-67-imi arsarluaqisoq isernissaminut piareersimavoq. B-67 taamaalinerani arsamik saassussisoq Eqaluup siumukanni peeraak Atsiaq Gideonsen iliminik tunisaqarani Niels Svanep arsaq siulliuffigalugu målimiittoq Brian Rosing Kleist siumukanneq Peter Knudsenimut. Peter Knudsen arsamik periarfissarsiorpoq. Siumukanneq iliminik tunisaqanngitsoq arsaq utersaartoq Norsaq Lund Mathæussen. Amos Rosbach. Eqaluup arsaq tigualuigaa Patrick siumukanneq. Una ilisarinngisoriga Patrick. Taava Mika Davidsen. Niklas Thorleifsen. Niklas Thorleifsen. Qeqqanut Ari aamma iluatsinngitsoorlugu. Måliminik isimmitsissaaq Ngujuk Petrussen. Eqaluk 54-imi sungiusaasuusoq, holdlederiusoq målimiittorlu. Arsaattunik paarlaasoqarniarpoq. Paarlaannerpoq anissaartoq nummer 2, Mika Davidsen iserluni. Mika Davidsen taarserlugu Hans Brummerstedt isertussanngorpoq. Mika ukiuminut naleqqiullugu suli oqilasuutut taasinnaavarput. G-44-mi siornatigut B-67-imilu arsartuuvoq. Aamma nunanut allanut unammisartutut, unammisartuunikuuvoq Mika. Aanalu aniartortut isigisinnaavarput. Hans Brummerstedt. Nummer 24, kiatilik. Iserpoq. Hansi qasujaattorujussuuvoq aamma aqqusinikkut arpallaqqissorujussuuvoq. Arpallaqqinneq taanna angut sisaasiinnguatsiaramiuk. Arpallaqqittorujussuit klubbit ataasiakkaat peqarput uani unammersuarnermi peqataasunik. B-67 arsaq siulliuffigalugu Patrickip qeqqanuugaa. Ari Hermann isertitseriarnissaminut periarfissarsingajaappoq. Niklas Thorleifsenimut arsaq pisoq. Hans Brummerstedt. Aputsiaq Gabrielsenip isertitseriarnissaminut periarfissarsingajaannera Eqaluk 54-ermiut anigorallarpaat. Inuuteq siumukanneq. Niels Ole Simonsenimut tunniussaaq arsaq anisoq. Inuuteq Petersen kingumukanneq. Malik Andreassenimut, Malik Andreassen. Paul Simpson. Ujuk Petrussen. Ari Hermann isertitsinissamut tamatumuuna periarfissarsilluarpoq aamma målmand saneqqukkaluarpaa, målilli aamma ilanngullugit saneqqullugit isimmillugu. Tassa minutsit 60, 61 arsaapput uani tornaartut tusaasimassavaat arsaattu ilaat imermik qinuusoq soorunami arpannerparujussuit. Suu ilai arsaattut ilai minutsit 45 marloriarlugit arsaannermi kilometerit arlalialukasiit arpattannguatsiarpaat. Taamaappoq. Niklas Thorleifsen, Ari Hermann. Ari Hermann qeqqata tungaanut. Aputsiaq Gabrielsen. Inuuteq Petersen. Erik Wall Hansen. Niels Ole Simonsen. Anton Salomonsen. Eqaluk arsaq tigummisarpaat, taamaattoq B-67-imi arsartuusut aamma suli tamaviaarput. Arsaaffiup talerpiata tungaanniatigut, Eqaluk talerpiata tungaanniatigut ilummut nalerujussuupput. Aana. Aputsiaq Gabrielsen isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Aamma nummer 17-imik kiatilik B-67-iminngaanneersoq maannakkut isertinneqassalluni piareerpoq. Nummer 17. Allan Eriksen, unamminermi aqutsisuusoq Niels Svane. Ataataata taasarpaa Mukutu. Aap. Taatsi Mathisen maannakkut nummer 17-imik kiatilik isertinneqartussanngorpoq, kina taarsissamaarnerpaa tullianik. Ala. Norsaq Lund Mathiussen taarserniarpaa. Niklas Thorleifsen arsaq utersaartoq Nielsip målinut misilitaa aana takussavarput. Norsaq Lund Mathiussen isissaaq. Taatsi Nielsip Nguujuk eqquinnaraa Niklas Thorleifsen aamma misilikkaluarpaa arsarli. Nguujuup aamma asserluarpaa. Suu, B-67-ip isertitai tallimaannaasimassanngikkaluarput Nguujuup assigiseqattaarnera taama akulikitsigisimanngikkaluarpat. Norsaq Lund Mathiussen. Taarserlugu iserpoq Taatsi Mathiesen. Mathiesen. Norsaq. 34-liisussaavoq ukioq manna. Kisianni suli pisinnaalluni takutippaa uani unammersuarnermi arsaqataalluni. Niklas Thorleifsen. Christian Knudsenimut arpatassiissutigisaa Eqaluk 54-imit anisinneqarpoq. Tassa ulluni tulliuttuni inissinniunnerit pisussat imatut inissisimalerput. Arfininngorpat ataatsip qeqqaninngaanniit normu 9-nngorniullutik unammissapput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq aamma Eqaluk 54 Tasiusaminngaanneersoq. Taakku naammassippata pingasut qeqqanut aallartittumik normu 7-nngorniutissapput G44 Qeqertarsuarminngaanneersoq aamma Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Taavalu semifinalip aappaani unammissapput Nagdlunguaq aamma IT-79, semifinalip aappaani B-67 aamma Nuuk. Taavalu arfininngorpat, naagga sapaatiuppat normu 5-nngorniunnermi unammissapput K-33 aamma UB-83. Taavalu tassa arfininngorpat unamminerit semifinalit naammassippata paasiumaarparput sapaatiuppat bronzennanniunnermi ualikkut sisamat-qeqqa aallartittumi kikkut unammisuussanersut aammalu unammineq taanna sivitsorneqarsimassanngippat nalunaaqutaq arfinermut finalimi kikkut unammisuujumaarnersut arfininngorpat semifinalit naammassippata paasiumaarparput. Patrikki sakkortuallaamik arsamik pilerngунnermi iliuuseqarsimasoq dommeriusoq Allan Eriksen siggarpoq. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Inortornerani tunuatigut taama piniarunanngikkaluarpoq. Patrick Uteri Frederiksen. Niels Fanep Hans Brormastedtimut, Hans Brormasted. Siumut Ari Hermannimut, Ari Hermann. Tassa qilalluinnarpoq. Qeqqanooriarnissaanut periarfissarsiorniarnerani Eqaluk 54-imit akimmisinneqarpoq. Taa. Sapaatip akunnerani matumani neqeroorutinik amerlasuunik. Meri Rasmus Johansen qiviaqqaarallarpaa aajuna. Aap. Arriillisinnera takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq, Ari Hermann periarfissarsiorpoq kingusinaarfigalugulu naallerneqarmat. Suu. Strafferluni isertitseriarnermik tamanna kinguneqartussanngorpoq. Niels Svane strafferluni isertitseriassaaq. Uani assersuisut Eqalummi Rafael Simonsenip kingusinaalaarnera Eqalummut taamatut akeqarpoq. Niels Svane målimiittoq periartinngitsoorlugu, målip talerpiata tungaatigut isertitsivoq B-67, Boldklubben af 67. Maanna arfinileraartillugu. Aamma Eqaluk 53, utoqqatserpunga 54. Taarsiisussaavoq uumamuna normua qiviariarakku taamatut. Nummer 3. Nummer 3-mi kiatilik Arne Simonsen isertussaassaaq. 54 paarlaalerpoq anissaaq. Nummer 7. Nummer 7. Rafael Simpson. Iserluni nummer 3, Arne Simonsen. Rafael Simpson aniartorpoq. Nukiit nutaat pisariaqarmata minutsit 68 ingerlareersullu. Eqaluk 54. Taakkalu isiginnaavittoq qutsiakkut tunigaluarpaat. B-67-imili arsartuusut piareersimapput. Ari Hermann qeqqanut, Patrick Uteri Frederiksen kingumukanneq Christian, naamik, Peter Knudsenimut, Christian Knudsen 62-imik kiatilik qutsiakkut talerpiata tungaanut Niklas Thorleifsen. Ari Hermann. Qeqqanooriagaa. Aputsiaq Gabrielsen utaqqisutut inissisimasimammat maannakkut. Ilaatigut oqaatsit atorneqartartut ilaa aamma imaattorneqartarmata arsarlunilu arpalluni utaqqisoq. Aap. Tassa offsidertut taamatut taaneqartarput. John Louis Broberg Qeqertarsuarmiuuvoq, ukiunili kingullerni B-67-imi normu 9-mi kiateqarluni arsartartuusoq ilisarisimavarput, maanna isertussaavoq Niels Svane, aatsaqqinnaaq straffemik isertitsisoq anissalluni. John Louis forsvareriusussaagunanngikkaluarpoq, forsvarersuaq una ippigusulaarunarpoq Nielsi anivoq. Aap, tassa Christian Knudsen kingumukanneq. Taavalu John Louis Broberg arsaaffiup qeqqani aqutsisuusarpoq. Noah oqaatigivat uani malinnaanitsinni aamma kilometererpassuit arpattoqartartoq arsaaffiup iluani. Aamma taannaavoq unammersuarnerni kilometererpassuarnik arpattartoq John Louis Broberg maanna. Suu. Isertoq. Assut arsaaffimmi inutusarpoq isersimagaangami, assersuiartoqataasinnarluni aamma arsap siumut ingerlanneqarnerani peqataalluni. Iliminut naleqangaatsiartarpoq John Louis Broberg. Uani qungujulaaramiliuna Taatsi akunnattuallalaarami målmandi, kiserngorukkaluarpaa Nguujuk, uani takussavarput arriillisinnerani naamik inoq aana. Aajuna. Akunnattuallalaarami. Nguujullu qungujulaaramilli ukua taaka Nguujuk qeqqanut. B-67-imili arsaq siulliuffigineqarpoq John Louis Broberg. Aputsiamik tunniuteriakkani iluatsinngikkaa, iqaluk 54 arsamik ingerlatsivoq Erik Wahl Hansen arsaarneqarluni. Amos Rosbachimik. Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq, kisianni paarineqarluarpoq sakkortuallaamillu. Sakatsisimasoq Allan Eriksen siggarpoq, iqaluk 54-imut. Arsaq ingerlanneqarluni, talerpiata tunniukkanniatigut Erik, kingumukanneq Andreasen, Malik Andreasenimut. Inuuteq Petersen, arsaannisoq. Peter Knudsen, kingumukanneq. Christian Knudsen, 62-imik normulik. Ukiut kingulliit Noah, tujuluaqqat tunuata tungaanut normut amerliartorput imaluunniit qangali taamaappisi? Naamik, ukiorpassuunngillat normukkaanik takusalernitsinninngaanniit. Aap. Siornatigut normu 12, 14-ikkut taamaallaat tikillugit normoqartaraluaramik massakkut sulimi normu 100 takunngilagut. Kisianni qanga aamma puigorpara håndboldimiunersoq imaluunniit arsamiunersoq 101-imi normulik. Aap. Suu, nalaannikuuara. Arsaq attorneqarani animmat iqaluk 54 maannakkut målsparkertussanngorpoq. Ullup naajartuaa soorlu arsaaffipput ersarissigaluttuinnartoq. Suu. Sialuk takkuteqqikkaluarami soorluuna aamma qaangiutiimeqqeqqamisi. Suu, silassarninni uanga aamma taanna takugakku tamatuma missaani. Unnuaqeqqaartorneranullu aaqqittussaagami. Teqeqquaninngaanniit B-67-ermiut maannakkut qeqqanoorussapput, Ari Hermannip arsaq inississinnarlugu maannakkut. Arsaq isimmippaa takusinnaasatitut biilit qulliit arlallit. Suu. Ikumapput immaqa takkuteqqammersut arajutsisimassaajunnaarsivaat arsaatuninngaanniit aammalu ungataaninngaanniit aqutsisuninngaanniit kissaatigineqartoq. Biilit qulliit arsaaffiup sinaatungaaniissappata qulliit qaminngassasut. Suu. Aputsiaq kingumukanneq Christian Knudsen. Eqqissiivilluni. Patrick Frederiksen, John Louis Broberg. Patrickimut kingumut. Patrick soorlu talerpiata tungaanut siumut tunniussaa aap, Niklas Thorleifsen, John Løve Broberg, Niklas Thorleifsen. Hans Brummerstedt, qulaallugu aammali utaqqisoqarsimasoq Rasmus Johansen aalaterivoq. Taamaalillutillu Iqaluk 54 maannakkut frisparkertussanngorlutik minutsit 15-it sinnilaarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Allan Eriksen sivitsuuallaarsimanavianngilaq. Aamma qujanartumik annertunerusumik pisoqannginnami uani unamminermi. Suu. Pueqqoraluartoq. Aap. Nujaartoornerit uani unamminermi pigunanngillat, naluara Niels Svanep aniartornermini ippigisaa qanoq annertutigisimassanersoq. Ari Hermann. Kisianni anniartoqarmattoq Tikli anillappoq uani aappaluttunik kiatilik nummer 8. Aap. Inuuti Petersen tuimmigut anniarmat. Aajuna arriillisinnera takuarput Ari Hermannip arsaq siumut nammineq ingerlassinnarlugu periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarigaluarpaa, kisianni eqqaatsiareerparput B-67-ip isertitai amerlanerungaatsiarsimassagunaraluarput. Nguiup Petrussen uani unamminermi taama akulikitsigisumik assigisaqattaarsimanngippat. Aap. Qutuiarsimannginniassasoq. Taamaappoq. Inuuteq Petersen. Aana anillappoq. Anivoq uuma assi pisigisatta ungataatungaani. Anniartorujugassaavoq. Suu, ajoqaaq. Teqeqquaninngaanniit B-67 maannakkut qeqqanoorivoq. Arsarlu attorneqariannguarani anivoq. Aajuna. Immaqa arlaatigut ikiorneqartariaqarunaraluarpoq. Inuuteq. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Teqeqquaninngaanniit Niklas Thorleifsenip qeqqanoorunera. Inupparuit saneqquagami, saneqquagami anivoq. Pigami, pigami, pigami. Attorneqaranilu. Tassa minutsit 77 maannamut ingerlareerput. Nunatsinni unammersuariaaseq nalunngilarput ukiumut ataasiarluni ingerlanneqartarpoq sapaatip akunnerata ingerlanerani. Takorloorsinnaaviuk Premier Leaguetut imaluunniit allatut leaguetut Europamitut sapaatip akunnikkaartaleraluaruttamita? Angalaniarnermi aningaasartuutit allanngorujussuarsimasariaqarput tamanna anguneqassappat. Tassa taanna aporfiit anginersaat nunarput nuannareqisarput isoqartorsuugami. Suu, ilaatigut taamaappoq. Ulloq ataasiinnaanngitsoq atorlugu angalaqqaarluni ornitaq tikitassaasarluni timmisartorluunniit atorlugu angalagaluaraanni. Suu. Taamaattumik. Anivoq nummer 8. Inuuteq Petersen iserluni. Inuuteq Petersen taarserlugu maannakkut iserpoq. Nummer 13. Augustinus Simonsen. Angalaniarnikkut pissutsit allanngunngaatsiartariaqarput, unammersuarnerit allaanerusumik ingerlanneqartalissappata. Ullut tulleriiaarlugit unamminerit sakkortuut pinerini unammisartut ataasiakkaat sakkortunaartarpaat, ilaatigut suli qasuerluarneqarani unammeqqinnermi ajoqusernissaq qanilleriarsinnaasarami. Aamma ataasiarani eqqartorneqartarpoq, unammersuariaatsit allanngortinneqassanersut, divisionikkaarluni unammersuartoqartalissanersoq. Ukiut kingulliinnaanngitsut aamma 90-ikkunnili maannalu B-67 isertitseqqippoq, Taatsi Mathiassen mumereernermi isertoq isertitsisoralugu. Naamik. Utaqqisoqarsimasoq. Utaqqisoqarsimasoq Rasmus Johansen. Nappaavoq. Rasmus ajornartitsigallarpoq. Suu. Rasmus sukkanerulaarsimavoq arsartuninngaanniit. Suu. Isuatungerpianut arpatassiissutigineqartoq. Gideonsen. Misilippaalu. Kisianni Brian Rosing Kleist inissisimalluarpoq. Siumukanneq John Løve Broberg. Kingumut Peter Knudsenimut, Peter qanoq iliorniarnerpoq, arsarlu anisippaa. Aana takusinnaavarput Atsiaq Gideonsenip misiliinera. Sakkortunerulaarsimasuuppat immaqa målit Målimut isersinnaagaluarpoq Patrick siumukanneq. Brian Rosing Kleist uani unamminermi suliassaqartitaavallaarnikuunngilaq. Suu. Pingaartumik mumereernermi. Ari Hermann isertitsivoq. Aammalumi isertillugu B-67. Boldklubben af 1967 arfineq-marloraarpoq. Ari siorna illup iluani arsallammanngornikuuvoq futsalimi. Arsaq qeqqaninngaanniit arsaaffiup aallartittussaavoq. B-67 Eqalullu suli paarlaanissaminut periarfissaqarmat Tiklilu kiisalu Lorke Svane B-67-imi imaat. Taavalu Eqalummi aqutsisooqataasoq suli periarfissarsiortarput. Målmandertik Eqalummiut taarserniarpaat. Ulrik Andreasen isertinneqassamaarpoq Ngujuk taarserlugu. Arsaaffiup maani Nuummi ukua qullersuit assut piffissap taamaasinerani iluaqutaasarput. Suu. Ari Hermann isertitseqqinngilluinnaqqissaarpoq. Aputsiarli suli periarfissarsiorput. Målmandiulluartoq. Naak målinik arfineq-marlunnik isertitsivigineqarsimagaluarluni nikallujaappoq Ngujuk Petrussen. Soorlu Noah oqaatigisaqattaareeraa. Taannaqanngippat maani måli suli amerlanerusut isertinneqarsimassagaluarmata. Aajuna. Asserlualaavikkamiuk B-67-ip periarfissarsileraluarnera. B-67 arsamik ingerlatsivoq, John Louis, Patrick Frederiksen, siumukanneq Ari Hermann, arsaaffiup talerpiata tungaani, saamimminik misiliigaluarpoq Ngujuk Petrussenillu akorpaa. Qutsiakkut qeqqatuikanniaqaanngilaarlugu. Christian Knudsenip siulliuffigisaa arsaq suli ingerlappaa arsaaffiup talerpiata tungaatigut, kingumukanneq arsaaffiup qeqqanut Patrick Frederiksen, saamiatungikannianut Peter Knudsen, Aputsiaq Gabrielsenimut, Aputsiaq Gabrielsen siumukanneq. Taannaqa Ulrik Andreassenip arsaq anissiilerpaa. Immaqa minutsit tallimanngulerpaat piareersimat. Immaqa kiisa nillorpoq. Kisianni ajukkunnanngivissorpaa una. Ngujuk. Ngujuk ulapinnermut arsarlu anissanani, aajuna. Aajuna, aajuna. Tusaavaatsit. Suu. Dommeri. Naarsuaq. Eqalummut taartuarput. Tassa Ngujuk Petrussen. Aqqatini peerpai, peerlugaana niartorpoq. Ulrik Andreassen. Nummer 1-imi kiatilik. Isertitsivigineqarfigissanerluni, ja, qanoruna, isertitsiffigineqassanerluni. Ulrik. Tassa susassaaleqinavianngivippoq, minutsit kingulliit arsarneq qiviariarutsigu qanoq Ngujuk ulapitsitaatigisoq takoreerparput. Suu. Attunngitsoornavianngilaa. Apeqqutaaginnarpoq. Taanna qularnanngilaq. Brian Rosing Kleistip arsaq attoqqissaneraa takussavarput. Arsaaffiup qeqqa qaangissanagu arsaq inissisimarusaaginnarpoq. Aajuna. Aajuna. Ulrik Andreassen. Dommeriusup sinaatungaani Rasmus Johansen nappaavoq utaqqisoqarsimammat. Uani utertinnerani takuarput. Toqqaannartumik aallakaatitat utertiallannerani. Aap. Arsaq inissinneqareersoq maannakkut siumoorneqarpoq, minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Aputsiaq Gabrielsen. Allan Eriksen qanoq sivitsuitigisimassanersoq passangajalluinnaqqissaarpaa. Iserlaajunermut. Suu. Taamaappoq. Tassa. Eqaluk taarseeqqinnialerpoq Mikisoq Poulsen isertinneqassaaq. Atsiaq Gideonsen taarsissallugu. Aap. Uani TV-mi isiginnaartunut oqaatigisinnaavarput piaaraluta ersarlutsitsinnginnatta kisianni Nuuk silaa putserpoq minillunilu. Suu. Sialualaarluni. Eqaluk 54 paarlaalerpoq. Nuup oqaatigereeraatut Eqaluk 54 taarsissaaq arsartunik. Anissaaq nummer 20, Atsiaq Gideonsen. Iserluni nummer 2, Mikisoq Poulsen. Aanaarpaannaaniartorpoq. Aap. Ilaatigilaarpaat tuaviuqqusinnarlugu. Ilaasa. Mikisoq Poulsen. Iserpoq. Atsiaq qungujulaaramiliuna. Qeqqanoorusussaapput Ari Hermann taaka saamimminik qeqqanoorivoq. Christian Knudsen aqormeerialernermini ajattaasimasoq dommeri Allan Eriksen naliliivoq. Taamalu Eqaluk 54 frisparkertussanngortillugu. Eqaluk målmandinngaanniit. Siumukanneq ilimini tunisaqarani B-67 arsamik ingerlatsivoq Niklas Thorleifsen. Qeqqanoorusoqarpoq. Aputsiallu iluatsinngitsuugaanik arsaaniinnartoq. Måliminik. Målsparkertoqassaaq. Tarrajussillunilu pimmat iseriangaatsiarpoq. Suu. Taamaappoq. Silalu nillasulaalersilluni. Kissalaartumik najoqqaanngikkaanni. Niklas Thorleifsen qeqqanut ilimini tunisaqanngitsoq. Eqaluk arsaq siumukanneq. Taamaattoq B-67 suli akersuupput. Aammalu illuatungaani Eqaluk uniinnanngilaq. Hans Brummerstedt qeqqanoorivoq. Niklas Thorleifsen arsaq unitsillualaavippaa sakissaminik John Louis Broberg, Ari Hermann qeqqanooriniassalluni periarfissarsiorpoq. Eqalummiunit arsaq. Noah Ulrik Andreasen suli isertitsiffigineqanngilaq. Suu. 100 procent. Suu. Målspark. Aamma taamaappoq. B-67-ip målimiittua. Paul Simpson taaka. Brian Rosing Kleist. Iluiarmiutoorlugu aqitsivoq. Arsamik isimmitsilluni. Pujoq issutsikkaluttuinnarami. Uani TV-mi isiginnaartut takusinnaavaat iseriattorujussuuvoq. Taamaattoq Ari Hermann arsarnini unitsinngilara. Eqalummilu assersuisut asserluarpaat. Taaka Mikisoq Poulsen iseqqammertoq. Periarfissarsiorpoq B-67 Patrick Frederiksen, siumukanneq John Louis Brobergimut, John Louis Broberg. Siumukanneq Aputsiaq Gabrielsen tuneriaraluarpaa, Ulrik Andreassenilli arsaq siulliuffigalugu. Taava erininarserianngitsoq Allan Eriksen ilisimatitsissaajunnaarsivoq unamminermi qanoq sivitsuitigisoqarsimassanersoq. Suu. Taamaappoq. Minutsit marluujunnaarmata una nalunaaqutarput malillugu unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma taarseeqqinniarput B-67-ikkut. Niklas Thorleifsen periarfissarsiorpoq. Holdlederiusoq Vivi Fleischer nalunaariartorpoq. Ulrik. Målinut iserpoq arsaq. Aat. Isertussatut, isertutut. Nalunaarutigineqarpoq, aap. Tassa aajuna Mathias Davidsenip toqqaannartumik aallakaatitarput uterteqqiallammagu takusinnaanngorparput Ulariup tinguleruttoraajuna. Naluara arsaq. tigoreeraluarnera. Aputsiaq Gabrielsen isertitsisuusutut nalunaarneqarpoq. Tatakasiga. Ila. Aamma taamatut oqassuugut taanna isertussaq. Looqi Svane. Aap. Brian Rosing Kleist, 100 procenterpoq, aana anivoq. Looqi Svane B-67-imi målinut. Minutsit 89-illu ingerlareersullu iserluni. Taamaalilluni B-67-ip Eqaluullu taarsiinerit soorlu tamakkertut. Aap. Uani apeqqusersinnaagaluarparput målmandip arsaq suneraa kisianni dommeriusoq naalagaavoq. Allan Eriksen uani arsaannermi aqutsisuuvoq. Taassumalu aamma aalajangerpaa måliusoq. Arsaanneq ingerlavoq, soorunami Looqip arsaq attorpaa. Joo. Tassa minutsit qassinik ilassuteqarnersut suli paasinngilarput. Aalaanni dommereqatiminut suli oqaaseqarsimagunanngilaq. Patrikki siumukanneq. Isertuukkaangaaruni. Pissanganarnerussammat. Suu, qangatut. Qiviarsalaarlugu imaaliorlugu aaluteralugu. Alani, alani. Kingullermik taamaaliorpunga Ilulissani. 2016-imi arnat pissartanngorniummata. Ari Hermann, sinaatungaatigut maannakkut periarfissarsiorpoq. Arsaq aniinnarpoq Ulrik Andreasen. Målspark. Utaqqinani siumukanneq. Miki, unama isertoq kinaava. Augustinus. Minutsimik ataatsimik piffissaliunneqartoq qaangereerparput, aalaanni minutsini marlunnik unammineq sivitsorsimavaa. Tassa minutsiuinnaarpoq. Sivisuinnaarpoq unamminerup. Uani unammersuarnermi unamminerup 20-ssaat naammassinissaanut. Aanalu. Eqaluup uani unamminermi isertitatugassarisinnaasaani periarfissaq kingullerpaaq. Erik Val Hansen målimi misiliilluni, aarilluni iserteriaraluarpaa. Looqi Svanep arsaq patillugu. Uani. Anisimmagu teqeqquaninngaanniit. Mathias Davidsenip aallakaatitsinermi aqutsisuusup takuteqqissagunnarsivaa, toqqaannartumik aallakaatitarput utertillugu. Ajoraluartuminnga utertinngilarput, kisianni målsparkiuvoq. Immaqa anereersoq imaassinnaavoq patissimagaa. Suu. Målit qulaatereeraat. Suliassaqarniassagami. Suu. Kisianni arsaanneq suli ingerlavoq, Eqaluk 54. Ilumut nalorujussuaq arsaaffiup talerpiata tungaaninngaanniit minutsit marluk ingerlareerput Allan Eriksenip ilassutai. B-67 Ari Hermann arsamik ingerlatsisoralugu saassussippoq arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Isertitseriarnissaminut periarfissarsuaq qeqqanungaa iluatsinngilaq Allan Eriksen. Soorlulimi siggaliivittoq. Suli. Tassa uani unammersuarnermi malunnarpoq Allanip periarfissiillattaasarpoq taamatut minutsini ilasereerluni, soorunami aamma nalilersortassuaa pissuteqarluni taamaaliortarpoq. Aqissiaq Simonsen. Siggaliivippoq. Minutsit pingasut ingerlareerput. Tassa minutsit marluk sivisoq. Suu. Noah, aqagu aallakaatitsinavianngilagut. Aqagu qasuersaarfik arfininngorpat semifinalit pileriarpata aallakaatitsinerit nangeqqikkumaarput. Uani aallakaatittussaanngisagut tassa niinngorniunneq, syvinngorniunneq, kiisalu sapaammi femminngorniunneq. Isiginnaartut Facebookeqarussi aaqqissuisut NBU Nuuk Boldspil Unionip Facebookiatigut malinnaaffigisinnaavasi. Dommeri Allan Eriksen siggarpoq, tassalu unammineq naammassivoq. Aammalu eqqaasinnaavarput tassuugunnguaq, una ullup naannginnerani unnuaqeqqanngitsiartoq eqqaareerpara aaqqissuisuusut Nuuk Boldspil Union Facebookimut ilisisarmata inernerugallartut maannakkumut takusinnaagassigit. Soorunami aamma uagut aallakaatitseqqileriarutta arfininngorpat maani Nuup arsaattarfissuaninngaanniit paasissutissani assigiinngitsunik tunioraajumaarpugut. Maanngaanniillu ulluni ukunani oqaluttuusaqattaartuni qujavugut, tullinnguukkumaarput inissinniunnerit.